Nalunaaqutaq 13:15 ataatiqaangerluu tannerpingassut kalerrisaarut aallartippoq. Brand ombord, jeg gentager, vi har brand ombord. Er der nogen skibe i nærheden til at assistere? Skift. Sisek her er Knud Rasmussen på kanal 69. Er I stand til at assistere os? Ingen 0 savnet. Det er korrekt, Sisek. 0 savnet. Umiarsuarmilu ikuallattoqaannarani ajornerusumik pisoqarsinnaavoq. Og vi skal være informeret om, at det rum støder op til 2 rum, hvor der er brandflasker ombord, hvor der er trykflasker ombord. Trykflasker. Politiilluangallataat sisak sivitsungitsoq ikuallafimmut apuuppoq. Sweet booming. Ikuallattoq. Akunnernisli marlunnikpisoq atagu siuartilaariartigu. Vi har brand ombord. I tavlerummet. Massakkummi sisattu annaassiniaqataalerpoq. For sikkerheden, indsatslyder, brand, det er her i det rum. Der er trykflasker. Der er en dør her, og den er låst. Annaassiniartut siulliit uterfieqqeriartigu. Hey, unge. Og branden er slukket. Sungiusarnerlu naammassimmat piffissangorpoq naliliinissama. Det rum, hvor vi var hurtigt klar og hurtigt til at komme i gang med en indsats. Så det var rigtig godt. I er dem, der har haft allermest røg, der var helt tæt. Jeg vil så sige, I er dem, der har klaret det allerbedst. I know, ikke så meget. Det er jo